Wah, cemak-cemak ya telas. Gede kapal kita. Iya gede Pantas termasuk. nggak goyang. Iya sih. Dua, tiga, empat, lima lantai cuma. Serem kilatnya. Capek. Lihatnya capek. Apa? Center terus mobil ini. Alah terus ya. Kita di trip. Plat merah. Tuh. Itu Damri Royal bukan tuh? Damri Royal kayaknya depan tuh bukan ya? Ya lajulah, nggak ada yang mau ngalah kalian. Oh, atapnya kerasa Sing. melontang. Patek-patek. Masih ada motor reguler ya. Banyak. Aduh, Nah, sampai cap. kayak ada lempar jumroh gitu. Hancur. Waduh, ada yang trouble di sini. Terpalnya ucul, oh enggak, ganti terpal. Ya kok di atas flyover gitu loh, ngidenya minta kena tilang. Kamputan.
tadi ya, Oh iya. dengan totot-totot itu kan. Sini udah tol dia. Oh, melintir oleh kita. Lampu putih hilang rasa. Air asem bisa benar bikin jalan jadi kayak gini, bikin kaca jadi kayak gini. Kacang apa? Kaca Jernih. enggak kelihatan malah. Kalau ngembut disamakan suhu luar dalam. Buka lagi. Wih, Bukan dibuka, tetap aja. nah, iya. Sekedar jalan aja jadi Kan yang mana? kelihatan. Cuman ya jangan lebih dari mungkin 60. Batas 60 oke lah masih. Mobil Lampung Timur, Bosingkong, Yaman. Pas. Pas. Terus. Kelihatan. Aslinya pasrahnya ada lubang. Objek kelihatan. Hancurnya. Iya. Masuk mana itu? Hmm? Oh, SPB. saya dapat ini. Ini anu travel yang dari Sumber nih berangkatnya. Travel dari Sumber ke Tasik, Garut, Tasik. Yang jemput istrinya Ujang Galing kemarin, Manohara ini. Kendali. Istrinya kemarin kan dari Lebaran di ini, di Garut istrinya. Galingnya Di rumah. gak ikut. Oh, derap heula atuh. Nyusul tapi ya dia. Enggak, udah Lebaran kemarin kan balik. Aku diajakin jemput. Jemput yuk, euy. Mana Bukit? Naon atuh? Travel nah kurang ieu solar. Kesen dengan solar di dia. Jadi turunkan di Bukit. Waduh, aku bilang mana bawa anaknya kan masih kecil yang film itu. Dari atap kecil lagi lah. Pas apa? Bingung mau disalip tuh. Nak cari barang mana aja. Dia mengacir di tol nanti. Nah, kayaknya. Gerimis kayak ini repot sih memang. Pinggir kiri mobil besar, pinggir kanan bis. Iya. Bingung kan ikut mana? Ya itu keseret-seret jadi kecepatan kita. Janganlah, mas. Menyesuaikan ininya, menyesuaikan lajurnya kita. Di lajurnya kita mau pada kenceng ya mau nggak mau. Pedes mata didim sama orang terus.